Moi rostomili, witam was pięknie, zaś wącosik podrziszczym powyrządzą, a dzisio wam rzeknym taki dialog, jako to paniczki się zeszły w konzumie, kiesi tam hańdowni, na dziedzinie na cieszyńskiej ziemi, a co w tym konzumie wszystko pospołu rządziły. Witam was pięknie baby, nawitaj Haniczko, dawno cię tu nie było, ale wiesz co, roboty mam kole chałupy w pierony, na gruncie, a jeszcze mi teraz dzioł chadycki rano ciepnie syneczka, bo są ferie, tuż nimo z nim co zrobić, a ona chciała iść do roboty. Tuż bawisz ja, ale już je 5, tuż już się bawulko są, eny się trzeba na niego dziwać, a go wachować. Tuż dobre, co potrzebujesz? Daj mi oto 2 kilo cukru, kilo soli, a chleb. Z Cieszyna chcesz ten chleb? Lebo od żertki. Wiesz co, od żertki, bo ondycki piek najlepszy chleb. Jeszcze co? Jeszcze mi daj z 5 rzymów, ocet, zynf, a kąsek wursztu. Jakiego wursztu a wiela potrzebujesz? Wiesz co, dobrego, co by moim szmakował, bo wiesz, jaki je wybieżiczny. Hanej, ty 2 kąski są ganz piękne. To je na isto dobry wurszt z masarni z Hażlacha, nom go tutaj wożą, taki jeden panoczek nom go tutaj wozi, ludzie se go chwolą, tuż to daj mi aj 3 kąski. Ja też do gęby wrażym, a jak będzie dobry, to se na drugi roz weznym więcej. Najprzód trzeba wyprógować, może recht. Co jeszcze potrzebujesz? Mocie masło? Hanej w lodówce, tuż ale doczkej gaździno, tuż można z ogrodzie 4 gwiazdule, a w magazynie masło kupujesz? Dziołcho, bo się mi maśniczka z rym poliła, a mój stary furt nimo czasu, co by ją sprawić. Jeszcze co? Ty, a wiesz, że brachaczkula umrzyła? Ta starucno brachaczkula, doczkej wiela i było 90? Dziołcho 98. Jeszcze 2 roki, aby dostała medal od prezydenta. Tuż nie prof. Eny wiesz, ona już była biedno. To już nie był żywot. Pombuczek se ją tam wziął do siebie. A Hania jednako poszła od chłopa. Jednako, podziwej się. Tuż ona mo tego dyrektora, z którym była w sanatorce. O tym było głośno na dziedzinie. Borok Tadek, został sum. Wiesz co, lepszy tak, niż by się miał z tą łupą tropić. Dobre, jeszcze mi dej. Doczkej, cukier mam, a tych bombonów mi nasuj do dity ze 400 deka. Jo ich mam rada, eny będę musieć ich schować przed moim chłopem, bo by mi ich zeżrął wszystki. On też kaj co by sznupie. To moż tak jak mój, kany co lepszego wrażym, to on to wszystko nądzie. Ty dziołcho, co my oto mieli za kurowody z naszym wnukiem najmniejszym. Cera go przywiózła, bo musiała iść do doktora, a nie miała kaj go niechać. Tuż dobre, a ten podciepek w los do maminej izby, a ona tylko grejcary do takownej małej kiśniczki. Ty, i on ci wziął tą kiśniczkę, a bawulką się nią na placu. Tak se nią jeździł jako autkiem, tam, a na spadek. Co my się tego nachledali. Mój już chciał dzwonić po policajtów, bo wiesz, moja mama, ona chnet, że my to wzięli, a mój je taki narwany, tuż ci prawiem sumeryja. Potem siedziłomy, naroz siedziłomy, a ten podciepek mały przy studni się kiśniczką bawulko. Jeszcze tela dobrze, że tego nie wciepał do studnie. A wiela tam miała grejcarów. Dziołcho uszporowane miała na pogrzeb. Kupa grejcarów. Jest zeryna. Dobre, drziszczym bulczym, czas pędli, doczkej, co jeszcze? Daj mi wielkucny paczek maszynek, a to już będzie isto wszecko. Dobre, to mamy 40 zł, a 20 groszy. Z 200 mi musisz dać wydawkę, bo inaczej nie mam. Tyś je zaś przy pieniądzach, same chrube. Bo chłop dostał wypłatę, a ja nie wiem, na szachcie w kasie mieli same chrube pieniądze. Teraz kaj zondym to muszę płacić po 200 zł, darmo. Lepszy tak, niż byś miała w geltaszce same drobnioki. Ty, a rzeknij mi, co jest ze Zofiją? Ani się nie pytaj, ni mocno, a żaden doktor nie wie, co i je.
tuż nie rządź. Te nimoce teraz są takowne, że daj pokój. Wiesz co, to je wszystko tą chemią, coraz więcej w konzumie się kupuje jodła, a coraz mniej się go robi doma. Może recht. I oto widzę po naszym magazynie. Kiedyś jeszcze, tak spatno z roków temu, my tu miały chleb, cukier, ocet, zynft, masło, a jakieś i bombony, a teraz się podziwej, kożą nam przedować jakieś suche ziemnioki we foliowych ditach. Wiesz co, i oto rozwzięna do chałupy, tu już wnuki to jadły, ale dałach to chłopu, to ten zaczął pluć, że to jest suche jak papiur, a kiej, że mu rzekła, że to jest ze ziemnioków, to się na mnie dziwał jak na pitumą. Taki to moż dziołcho. Dobre, siadą na koło, a już jadym. Musisz tukaj do nas zozierać dycki, to się czegosik dowiesz. A zozierej więcej. To wiesz, że ja, a jo jak bydem cosik wiedzieć, to wam też powyrządzą. Tuż dzierż się, wy też, a opaternie jedź na tym kole. Ja muszę temu mojemu staremu życ, co by mi go sprawił, bo fur mi keta spaduje. Tuż pomału krajuszkiem ku chałupie. I roztomili, tak mogło być w magazynie, jak się te paniczki zeszły. To jest taki przykładowy dialog. Wiecie, w tych konzumach było dyski tak, że tam się nie szło inny kupować, ale tam się szło, co by się zejść z ludziami. Paniczki kapkę poklebeciły, kapkę poobrządzały, jednego, drugiego, trzeciego, coś ich się dozwiedziały. No a magazyn to był taki plac, skany się nie kupowało, ale się integrowała ta społeczność tej dziedziny. No do dziś o tak je, ale tych takich obchodów małych, tych konzumów je coraz mniej, a więcej je tych wielkucnych, kany człowiek przyjdzie, nimo wobec kontaktu z żadną paniczką, a eny idzie potem do kasy, zapłaci, paniczka to tymi kodami tam wszystko skasuje. Są takie magazyny teraz, co się idzie, a się kupuje, a płaci się po tym samemu, także wobec już nie ma kontaktu z ludźmi, a to wszystko jest złe, bo jednako z tymi ludźmi się musimy zejść, musimy pospołu powyrządzać, podrzistać, pofulać. Roztomili, dzięka, żeście mnie posłuchali, tego mojego wyrządzania. Jak mocie radzi mój kanał, to go pyty subskrybujcie. Na moim kanale już jest 560 filmów, takich, no to nie są filmy, ale takich odcinków. A po drugiej stronie macie obrazek takiego filmu, co można się wam spodoba. To już roztomili, miejcie się fajnie, a pamiętajcie, że w małym obchodzie, w małym magazynie, w małym konzumie siedycki lepszy kupuje. Miejcie się fajnie.